Mars Orbiter Mission veya Mangalyan, 5 Kasım 2013 tarihinde Hindistan Uzay Araştırma Örgütü tarafından fırlatılan bir uzay sondasıdır. Mangalyan, Hindistan'ın ilk gezegenler arası göreviydi. Yerli olarak inşa edilen uzay aracı 24 Eylül 2014'ten beri Mars'ın yörüngesinde bulunuyor. Misyon, Hindistan'ı gezegene ulaşmak için ilk Asya ülkesi Roskosmos, NASA ve Avrupa Uzay Ajansı'ndan sonra dünyanın 4. ülkesi yaptı. Çin, Hindistan'ın başarılı Mangalyan'ını Asya'nın gururu olarak nitelendirdi. 23 Kasım 2008'de o zamanki İSRO Başkanı G. Madhavan Nair, İSRO'nun Mars misyonunu kabul etti. Başbakan Manmohan Singh projeyi 3 Ağustos 2012'de onayladı. Mangalya'nın amacı neydi diye sorabilirsiniz. Hindistan'ın Mangalyan misyonu Mars atmosferini incelemeyi hedefliyor. Amacı Mars'ın yüzey özelliklerini, mineralojisini, morfolojisini ve atmosferini yerel bilimsel enstrümanlar kullanarak keşfetmektir. MOM'un önemli bir amacı, gezegenler arası bir görevin planlanması, tasarımı, yönetimi ve operasyonlarına gerekli teknolojileri geliştirmekti. Mars Orbiter Mission veya Mangalya'nın açıklamasına bakalım. MOM piyasaya sürüldü. Ancak PSL ve C25'te XL versiyonu olarak diğer bir adıyla sürülmüştür. Yörüngeye başarıyla girdiğinden beri Mars yüzeyini ve atmosferini incelemek için kullandığı Mars renkli kamera MCC dahil 850 kilogram yakıt ve 5 bilim yükü taşıdı. Uzay aracı Bengaluru yakınlarında bulunan ve NASA JPL'in Derin Uzay Ağı tarafından tamamlanan Hint Derin Uzay Ağı IDSN tarafından izleniyor. Mangalya'nın maliyetine bakalım. İSRO görevi başlatmak için 75 milyon dolar harcadı ve bugüne kadarki en ucuz Mars görevi haline geldi. Hindistan Mangalyan uydusunu fırlattıktan birkaç gün sonra NASA 5 yılda ürettiği Maven isimli uydusunu fırlattı. Maliyeti 671 milyon dolardı. Evet, aradaki farkı görebiliyorsunuz sanırım. Hindistan'ın Mars'a gönderdiği uydunun bütçesi ise Hollywood'un geçtiğimiz yıl piyasaya sürdüğü uzay temalı Gravity filminin 100 milyon dolarlık bütçesinin 3'üydü. İleri Bilimsel Araştırmalar Merkezi Profesörü Rodam Narasimha bu görevin düşük bütçeli Hint tekniğinin bir başarısı olduğunu dile getirdi ve şunları söyledi. Bu kadar az bütçeyle bu kadar fazla işi başararak dünyanın uygun maliyet odaklı en iyi merkezi olduğumuzu gösterdik. Hindistan'ın 1.360 kiloluk Mars uydusunda gezegende hayat olup olmadığını keşfetmek için metan gazını ölçecek olan 5 alet bulunuyor. Maven'ın ağırlığı bunun 2 katı kadardı. Fakat bir zamanlar hayat olduğu düşünülen gezegende iklimin nasıl değiştiğini keşfetmek üzere 8 adet ağır alet bulunuyordu. Hindistan Uzay Araştırmaları Kurumu İSRO Başkanı karmaşık fakat teknik açıdan iyi tasarlanmış bu göreve farklı, ucuz ve yenilikçi bir yaklaşımlarının olduğunu söyledi. Zengin ülkelerin ucuz maliyetle teknolojik gelişmeleri takip etmek gibi bir eğilimleri yoktur. Ancak kalabalık nüfuslu ve kaynakları kıt bir ülkede durum farklıdır. Yaratıcı ve ucuz üretim Hint milletinin gücü haline geldi. Hindistan dünyanın en ucuz otomobili 2500 dolar, dünyanın en ucuz tableti 49 dolar ve skuterla çalışan un değirmeni gibi ilginç icatlar ortaya çıkardı. Hindistan'da uzay araştırmaları gibi öncelikli bir sektör için bile ülkenin yıllık toplam giderlerinin yalnızca %0,34'ü ayrılıyor. Bu 1 milyar dolarlık uzay bütçesi NASA'nın bütçesinin yalnızca %5,5'ine tekabül ediyor. İSRO uygun bütçeli etkili üretimi prensip haline getirdi. Ucuz ve sağlam uydu fırlatma kapasiteleri Fransız, Alman ve İngiliz uyduları arasında da popülerlik kazandı. Yönetici Maisawami Annadurai'ye göre uzay ajansının en başından sağlam bir sistem oluşturması gerekse de 2008'deki Chandrayaan uzay roketi fırlatıldığında toplam maliyet
diğer ülkelerin Ay'a roket fırlattıklarındaki maliyetlerin 1/10 kadardı. Mission Mars, India Quest for the Red Planet kitabının yazarı Ajay Lele, Hindistan'daki roket bilimcilerin çok ucuza çalıştıklarını söylüyor. Hindistan'ın 2500 kişilik Mars ekibinin yaş ortalaması 27 gezegen bilimci ve 2018 için planlanan Avrupa ExoMars keşif lideri Andrew Coates, Hintlilerin bu düşük ücretli proje için küçük bir gelişme takvimi oluşturduklarını dile getirdi. Mühendisler bütün çabalarını 18 aya sıkıştırmak zorundaydı. Diğer ülkelerde uzay araçları 6 yıldan fazla sürede üretiliyor. Ya 2013'ün Kasım ayında fırlatacaklardı ya da Güneş, Mars, Dünya ve Dünya'nın mükemmel geometrik konuma gelmesi için 26 ay daha beklemeleri gerekecekti. Tekrarlama için yeterli bütçeleri yoktu. Amerika ve Avrupalı ajansların yaptığı gibi birden fazla model üretmek yerine en başta son uçuş modelini hazırladılar. Pahalı testler yapacak imkanları da yoktu. Ajay Lele, Hindistan'ın yeni başlayan pozisyonlu olmasının önceki başarısızlıklardan dersler çıkarabilme avantajını sağladığını belirtti. İSRO, Hindistan'ın iş dünyasının aşina olduğu bir teknikle giderlerin azalmasını sağladı. Eski teknolojiyi yeniye çevirmek, fırlatma aracı ilk olarak 1970'lerin sonunda geliştirildi ve en son geliştirilen yer eş zamanlı uydu fırlatma aracında bu roket itme sistemi kullanılıyor. Bu fırlatma aracının motoru 1970'lerin başlarında üretildi. Hindistanlı bilim insanlarının modülerlik dedikleri bu yaklaşım uzay araçları ve iletişim sistemlerinin üretiminde kullanıldı. Birçok eş zamanlı projede aynı sistemleri kullanarak masraflardan tasarruf sağlandı. Anna Durai, üretim bloklarının hepsinin aynı olduğunu ve böylelikle her bir proje için ayrı tasarlama gerekmediğini belirterek aynı zamanda sistemde problem yaşandığında hazırda bekleyen bir destek ekibimiz var dedi. Mangalya'nın durumuna bakalım şimdi. 28 Eylül 2014'te MOM kontrolörleri uzay aracının Mars'ın ilk küresel görünümünü yayınladı. Görüntü Mars renkli kamera tarafından çekildi. Yıllar içinde MCC halka sunulan 980'den fazla görüntü yakaladı. Hindistan Uzay Araştırma Örgütü ISRO tarafından 2013 yılında uzaya fırlatılan ve geçtiğimiz yıldan beri Mars'ı incelemekte olan Mangalyan uzay aracı, Mars'ta yer alan Opir Kazma Kanyonu'nu detaylı bir şekilde görüntüledi. Mangalyan tarafından 19 Temmuz'da çekilen bu görüntüler geçtiğimiz günlerde ISRO tarafından yayınlandı. Mangalyan uzay aracı tarafından 1857 kilometre uzaklıktan çekilen bu görüntüler 317 kilometre uzunluğundaki Opir Kazma Kanyonu hakkında yeni detayların ortaya çıkmasını sağladı. Bu görüntüleri inceleyen ISRO araştırmacıları kanyonun oldukça karmaşık bir jeolojik yapıya sahip olduğunu ve kanyonun duvarlarının birçok katmandan oluştuğunu açıkladılar. 24 Eylül 2018'de tasarlanan görev ömrü sadece 6 ay olmasına rağmen MOM, Mars çevresindeki yörüngesinde 4 yılı tamamladı. ISRO 2024'te Mars Orbiter Mission MOM-2 veya Mangalyan 2 adlı bir takip görevi geliştirmeyi başlatmayı planlıyor. Hollywood oyuncusu Akshay Kumar'ın başrol oyuncusu Mission Mangal 15 Ağustos 2019'da gösterime girdi. Film Hindistan'da Mangalyan'a dayanıyor. Evet arkadaşlar, Mangalya'nın hikayesi ve Hindistan'ın aslında düşük bütçelerle Mars yolculuğunun nasıl yapıldığını sizlere anlatmaya çalıştım. Özellikle Hindistan'ın çok büyük bütçeleri olmamasına rağmen çok iyi görevleri başarabilmesi Çin gibi büyük bir devi de tetikledi diyebiliriz burada. Çin artık daha fazla uzay araştırmalarına öncelik veriyor. Zaten günümüzdeki haberlerden de görebiliyoruz. İşte Arecibo'nun yıkımından sonra Fest uydusunu devreye almaları gibi birçok gelişimi ve yeni bir uzay istasyonu inşasına başlamaları gibi birçok şeyi tetikledi aslında. Hindistan'ın başarısı gerçekten ülke için gurur verici, çünkü zaten bütçeleri çok az olmasına rağmen büyük görevlerde büyük işler yaptılar.
Gerçekten bilim insanları, ekipleri de ülkeleri için bir şeyler yapmak için bir nevi büyük bir çaba sarf ediyorlar diyebilirim bu konuda. Keşke ülkemizde de böyle başarılara imza atabilsek diye düşünüyorum. Yine de bizim bilim insanlarımız da bu şekilde çalışmayı, bu şekilde destek görmeyi bekliyorlar ve zaten bir şeyler de yapmaya çalışıyorlar. Umarım bir Hindistan veya Hindistan'ın daha iyisi olabiliriz diye düşünüyorum. Evet, bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.